Okay, Idol Bernard, please come in. Ilocos Norte, kalpasan iti maysa nga Sarateño nga Navy officer tina-promote iti Philippine Navy kadigitoy nga gundaway. Dediket ni Navy Officer Dan Ruz at taga Sarat, Ilocos Norte nga na-promote kas Lieutenant Commander iti Philippine Navy. Naisiyangkat dito babae iti Northern Luzon Navy or Naval Reserve Center ano sa Dinoket Indauluan. Babaen pa lang ti Commander iti NR-CEN NL ni Colonel Eloy Sotero C. Fabian Jr. Philippine Navy Marine GSC. Ket dito yan nga nagapo iti ranko from lieutenant to lieutenant commander. Ti Lieutenant Dan Ruz iti kwa ket maawagan iso nakas junior commission officer dito nga ranggo na. Ano sa dinoket kadigiti agundaway iti panagbali nga lieutenant commander ket may sa isunan nga commission officer rank iti Philippine Navy. No, iti kabatugan na mo dito iti sabali pa yung rangko ket major iti biyang ti pupulis ken kasapa iti Air Force and Army. Ano sa dinoket nagsabi ni Lieutenant Commander Dan Ruz iti bineg ti komunikasyon nang nangruna launa iti panangaited iti digiti news sa mainaig pa lang iti Philippine Navy nang nangruna iti operasyon da iti Northern Luzon kaya na dumapay nga paset iti Ilocos region kadigitoy nga gundaway. Si lalagip ni Lieutenant Commander Dan Ruz kadigiti nagpipintas nga na aramidan iti grupo da bayat iti panaka plastar kadigiti nagdumamot nga Navy Reservice iti Ilocos Norte. Ado pa iti nagapuanan iti nadakamat nga opisyal iti Navy kapo pa lang iti nagkakapintas nga programa na met may panggep iti panang salwad iti aglawlaw iti laing kalabes ken kasapa iti panangited iti rombeng nga impormasyon para pailaing kadigiti agkalikagom nga sumrek iti Philippine Navy ken digiti masapol nga impormasyon met digiti kakailian nang nangruna launay iti bineg ti damag may panggep ti Philippine Navy ken Philippine Marines. Agtultuloy iti persada ket tumibtib ker ket matado iti biyang pa lang iti North Luzon Command. Damag manipod iti Philippine Navy para iti IFM News, Idol Bernard Ver, Tatak RMN.